Кӑҫал Чӑваш Енре футбол уйӗсен хисепӗ нумайланмалла. Сакӑр районпа икӗ хулари уйсене Чӑваш Республикинчи халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатассипе хушма мерӑсем йышӑнасси ҫинчен калакан хушупа килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Вунӑ футбол уйне тума республика хыснинче 300 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Хӗрлӗ Чутайпа Муркаш, Куславккапа Комсомольски, Красноармейскипе Вӑрмар, Елчӗкпе Шупашкар районӗсенче тата Етӗрнепе Шупашкар хулисенче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен хута каймалла вӗсен. Ҫавӑн пекех районсенчи спорт шкулӗсенче мечӗк хӑвалама юратакансен уйрӑмӗсем уҫӑлмалла. Унта сахалтан та 90 ача ҫӳремелле. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2024 ҫул тӗлне халӑхӑн 55 проценчӗ физкультурӑпа туслӑ пулмалла тесе палӑртать. Ҫӗнӗ футбол уйӗсем хута яни ҫакна пурнӑҫлама май парать те.